Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Gelî bisurmana Rebbil Alemin rehmê me bibit, gunehên me bixefrînit, derecatên me bilind bikit, eyalê me pêk ve îslah bikit, qebrê me ron bikit, Rebbil Alemin şifayê bo nisaxên me pinêrit, rehmê miriyên me bibit, Rebbil Alemin milletê me parêzit û hemî milletê bisurmana. Eger em pisyarekê ji xwe bikin û gelek cara pisyare belku tête kirin ji bisurmana û xeyrê bisurmana. Erê em bo çi îbadetê Xwedê Teala dikin? Ma Xwedê hewceyê me ye, Xwedê hewceyê roj û nivêjên me ne. El cewab Xwedê mihtacî me nîne. Xwedê Teala mihtacî kesê nîne. Heker vê gavê dinya hemî hindî wekî şeytanî lê bêt haşa bi xirabiya wî. Xwedê Teala minet pê nîne. Heker hemî wekî derecatêt enbiya alê bin Muhemmedî û Nûhî û Îsayî û Mûsayî selavet Xwedê ser hemiya bin, derecatêt Cibraîlî û Mîkaîlî û Îsrafîlî û melaîketa bin Xwedê minet pê nîne. Îdem pan bo çi îbadetî dikin? Heker em berê xwe ne ayetêt Quranê ji xwe sa nîşan me did Xwedê Teala minet me nîne. Wa dibêjit we men şekera fe innema yeşkuru li nefsihi we men kefera fe inne rabbî genîyyun kerîm. Wextê însanî çakî baş bit, xêrker bit, îbadetker bit her bo wî ye. Heke însanekî kafir û mulhid û bêdîn û bêrojî û nivêj bit her zarer bo wî ye û Xwedê Teala jî zengîn e û minet pê nîne. Ayeteke dî dibêjit we men cahede fe innema yucahidu li nefsih innallaha legeniyun anil alemin. Tu çend xwe bi westînî rojî û nivêjet xwe û îbadet û taetê xwe ve Rebbil Alemîn bijm we men cahede felî nefsî bo wî ye. Tu bo te ye ne bo kes dî ye. Ayeteka dî dibêjit we qale Mûsa Mûsa gel qewmê xwe axift. În tekfurû entum we men fil ardî cemî'en fe innallahe legenîyun hemîd. Mûsa re em jî dibêjin û pêxemberê me jî a gotî. Bêjit heker hîn behsê miletê xwe dikin. Bêjit heke hîn kufrê bikin, hîn bêdîniyê bikin, mulhid bibin. Ne hema hîn tenê bêjin xelkê erdî hemê. Pêk ve cumleta me tafsîle xweş Ademî heta dinya xirabit bid. Bêjit eva henê dê çi zarerê nagihîn te Xwedê Teala. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. Xwedê Teala zengîn e, minetmenîn e. Îden îbadet û taetê me ne tiştekî li Xwedê Teala zêde dikit ku Xwedê Teala mihtacî me bit. Û ne tiştekê em şên dîfaekê jî ji Xwedê Teala bikin, Xwedê Teala quwet û şanê tu hindin. Û ne em şên zengîn kin çiku Xwedê Teala zengîn e û em id feqîr in. Îden pa em bo çi îbadetî dikin? Ji ber çend nuqteyeke dê bo birayet xwe bêjim. Nuqtayekê dibêjit Innallah yestehiqqul îbade lîzatihî. Xwedê Teala hejî îbadetî ye. Bo hebûna Xwedê Teala wicûda wî bi sîfatê wê kamil ve ku ew e Rebbil Alemîn. Reb manayê Xudan e. Ewî ev mexlûqata hemiyê da îns û cin û heywanet û melayket û yê dayê jî yê Xudan jî dikit. Ev Xudayendeyê mezin. Yê de ev mirove û ev însane û ev cine û ev teyr û tewale û ev heywanete û hemiyê day ew bi tinê jî xaliq ne kes dî ye. Ew bi tinê melik e jî û malik e jî Xudan e. Ew bi tinê jî îdara vî kewnî hemê dikit. Ew e Xudanêt esma û sîfat e. Ew e Rehman û Rehîm û Xefûr û Wedûd û û 99 sîfat hene. Ji ber vê Xwedê Teala musteheqê îbadetê em bo bikin. Ayeteke Quranê dibêjit Huwallahu la ilahe illa huwe lehul hemdu fil ula vel axire ve lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Hemd û sopasî bo Xwedê Teala. Gele ca min keyfan bi alimekê ta dabêjit Elhemdulillahî ala wucudillah. Hemd bo Xwedê Teala çi ku Xwedê hey. Heke Xwedê Teala Celle Celaluhu nebaya da gele tişt wisa nenman û da xirabtir lêt. Bes me îmana heyê hey û mehkema wî ya hey û edla wî ya hey û rehma wî ya hey. Rizqê destê wî de, ecelê destê wî de. Ve lehul hukum ew hakimê ewê diye. Rojek dêt vê gavê jî ke. Hukmê wî kes neşêt hukmê wî bedel dikit. Ve îleyhî turceûn dumahîka me hemiya jî diçine ber destê wî Rebbil Alemîn. Ji ber vê nuqtê em dê ebdîniya Xwedê Teala kin. Dê serê xwe bo çemînin. Pêxember selavet Xwedê ser bin dibêjit Hequllahi alel ibadi en ya'buduhu ve la yuşriku bihi şey'a. Heqê Xwedê ye em ebdîniyayî bikin. Em heqê Xwedê ye Xwedê Teala ebd yê ser me ferz kirî. Hequllahi alel ibad. Xwedê Teala ev heqe yê daye xwe. En ya'buduhu ve la yuşriku bihi şey'a. Şiyar bî şirîka bi Xwedê Teala çênekin. Wextê mirov ebdîniya Xwedê dike şûnî şiûrê bi hurriyetekê dikit. Heger mirov ebdîniya Xwedê neke dê ebdîniya tiştekê dî kit. Nuqta duê Rabbil Alemînî em yêdan em hindik zeîf in, em wesayê zeîf çêkirîn, bê quwet, bê şiyan, em muhtacî Xwedê ne. Daîmen da tu ebdîniya Xwedê Teala bikî, tu feqîrî dê dua jêkî da zengîn bî. Tu birsî bî dê dua jêkî da zadî bidit te û avê bidit te. Tu nisaxî dê dua jêkî da te sax kir tu şîfayê bo binêrin. Em id feqîr in. Kesî zengîn nîne beramberî Xwedê Teala. Ayeta Quran bişt ya eyyuhen nasu entumul fuqara'u ilallah. Wallahu huwel ganiyyul hamid. Herî feqîr in mexlûqat. Dê bila bi şê nefesekê bo xwe bîne ji bilî ya Xwedê Teala. Bila bi şê di firreka avê vexwe di bê ya Xwedê Teala. Bila bi şê di pariyekê nanî peyda ke ji bilî ya Xwedê Teala. Em feqîr in an ne? Heger însanê hindî zeîf Rebbil Alemînî wesayê çêkirî muhtacî hindê ye ebdîniya xaliqekî heq û bikit. Heger însan ji ber hindê wehî han nexwarê, ji ber hindê kitêbê semawî han nexwarê, ji ber hindê Rebbil Alemîn ev ecêba pêxembera sallallahu aleyh we sellem nar da rêkê nîşan me bidin em dê îbadetî çawa kin û em dê bo kê kin. Dê îbadetî çawa kî û dê bo kê kî û dê berê xwe kî vedî û dê çi bêjî. Berê xwe dê ew mirovê di va rê bîn çi ku îbadet di xwîna wan de têt. Muhtacî feqîrî ne. Yanî feqîr e û muhtacî piştevanekî ye. Wextê bi rêka durist neket Îslamê, dê îbadeta darekê kir, sanemekê kir, berekê kir, çêlekê kir, mirovekê kir. Heku gela xwe mitheqif deyna gotiye ez îmanê bi çi diyaneta naynim, dê îbadeta nefsa xwe kir, hewayê nefsa xwe kir. Labudde însan dê her ebdîniyê kir. Eve ser me thabit e waqe. Bes heku Xuda pê nehesa wekî me bisilmanan bi duristî pê dihesin. Mesela rojiyê û nivêjê û hecê û zikatê û sucûd û rukûa însan dê bere xwe te rêkeka dî dê ebdîniya tiştekî dî kir. Ji ber hindê em ebdîniya Xwedê Teala dikin. Nuqta dîgerî misilmana em boçî ebdîniya Xwedê Teala dikin, boçî em rukû û sucûda dibin, boçî rojî û nivêja dikin, boçî hec û zikata dikin. Ku Rebbil Alemîn ew Xudan e. Ewî em ê dayîn. Em deyndarê wî ne. Ruha me ya wî ye. Rizqê me yê wî ye. Ev erde wî yê daye me. Ev esmane wî yê bo me çêkirî. Ne kes dî. Xwedê Teala şev û rojê day. Xwedê Teala ev hewayê ji bo me îna û çêkirî. Û Rebbil Alemînî emrê me kirî em ebdîniya wî bikin. Ji ber hindê bî sarîh el Quranê de dibêt ya eyyuhen nasu ubudû rabbakum. Ji ber çi ebdîniya Rebbil Alemînî bikin? Ellezî xeleqakum çiku wî hînê day. Ma ev ne kafî em ji ber hindê ebdîniya Xwedê Teala bikin? Ne hema hîn bi tenê. Wellezîne min qeblîkum yê di berî we jê dayîn. Leallekum tetteqûn. Û ni'meta jî nîşan me did ellezî ceale lekumul arza fîraşa. Erd bo me muheyye kir bo jiyanê em di ser bijîn. Wessemâe bînâe bo me kire esmanekê bû. Piştî hingê we enzele mine semai maa baran îna xwarê. Erd şîn kir, kanî derketin, cew bedil bî. Fe exrece bihi mine semerati rizqen lekum. Bere xwe dê new'ê fêqî û xwarin û derema êdiyê. Genm û ceh û hemî new'ê xwarina. Lekum fela tec'alû lillâhi endaden ve entum te'lemûn. Hişyar bî şirîka bi Xwedê Teala çênekî û hîn dizanin jî evê darek û berek bi xwe kiriye îlah destî çêkirî ew ji wî bêqîmettir e wextê serê xwe bo wî darî çemînit. Çawa serê xwe bo wî naçemînit ewê ez dayim û tu dayî. Erd daye me û esman daye me û ecelê me derze û rizqê me derze. Ji ber hindê Rebbil Alemin bêjit ebdîniya min bikin ji ber vî vî van sebeba. Ji ber çem ebdîniya Xwedê Teala bikin gerî bi surman e. Xwedê Teala hindî ciwan e û hind sîfateke kamilê li gel heyn. Hejiyê hindê mirov hejê kir. Îbadet new'ekê hejêkirinê ye. Tu gel hej bî Xwedayê mezin bikî û bi ebdîniya xwe wextê tu dibêjî ya Rabbî ez hej te dikim elametê hejêkirina te çi ye? Tu dê beyan kî di sucûd û rukû'ê xwe de. Dê beyan kî wextê tu xweş heramî parêzî. Tu dê beyan kî wextê rojî hat tu tênî bî û birsî bî. Wextê heca te hat, wextê zikata te hat. Bêje ya Rebî ez wisa hec te dikim ku da sem û ta'a min bo te hebin. Ev Xwedayê hindeyî mezin e. Belê gel wextê Rebbil Alemîn medhê bi Sulmanê heqîqî dikir. Bêje we mînen nasî men yettexidû min dûnîllâhî endaden yuhibbûnehum ke hubbîllah. Evê şirîka bi Xwedê Teala çêdikin. Celle Celaluhu. Hecê dikin, hec alîhetê xwe dikin. Salama, dara, bera. Belê wellezîne amenû eşeddu hubben lillah. Mirovê Misliman gelek hec Xwedê Teala dikit. Muste'ide ruha xwe gorî bikit. Û gele cara ew ê dê de bere xwe sîreta pêxembera, sîreta saliha, eshabul uxdûd extêk deykêk tifalên milî digotê da here. Wextê ew jinka ew ê dê digotê here xwe pavêt agirî de. Wextê ew sehaba digotê fustu we rabbil ke'be şîrî vêra wî diket, tîr bi dilê wî diket. Gotê ya Rabbî bes tu ji min razî bibî. Ev hejêkirine. Hejêkirina te ya wesa çêbit ku dinya hemî bê te te ji dînê te venekit. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem thalathe men kunne fîhî wecede bîhinne helawetel îman. Sê tişt heku li defte peyda bîn te tam û şirînahiya îmanê seh kir. Êk ji wan en yekûne Allahe ve rasûlehu ehebbu îleyhe mimma sîwahuma. Xwedê û pêxember defte hemî tişta şirîntir bin. Pitir tu hejê bikî, ji eyalê xwe û jina xwe û mala xwe û kes û karê xwe û eşîreta xwe û miletê xwe û hemiya kes nayê te dereca Xwedê û pêxembera. Ya duê wan yuhibbel mer la yuhibbuhu illa lillah. Tişt wextê tu hej tiştekê dikî çiku Xwedê hejê dikit. Wextê kerbê te ji tiştekê vedibe çiku guneh e û mesiyet e û Xwedê nehya jê kirî. Qiyasa mirovî hejêkirina mirovî dinyayê de bo vê bid tu bi Xudan îmanî. Êkê bi surma nivêja dikit û rojiya dikit û kîş milet bid. Wela ez hejê dikim çiku multezim e. Belku birayê mirovî ye deybabî bêdîn e. Kerbên min jê vedibe çiku bêdîn e. Çi gava ez zivirî dîne xwe min hejê kir. Hejêkirin û viyan û neviyan qiyasa Xwedê û pêxemberî de bid. Nuqta dîl jî bêjit ve en yekûn ve en yukriha en yeûde fil kufr. Bo wî hinda nexweş bid êk bêjtî were kafir bibe. Ba'de en enqezehu Allahu minhu kema yekre en yelqa en en yulqa fin nar. Êk bêjtê were dê te havê me agirê cehenemê an dînê xwe pêle. Bêjtê wellahî dê çime pê cehenema dinya de bes ez dînê xwe nahêlim. Dîn ezîztir e ji ruhê. Ruh çi tişt e miqabilî îmana te? Vêt ya wesa bit we îlla însanê bi dîf hewayê nefsa xwe ruha wî çêtir be tişt nivêja wî ne rabî nivêja ez pê dê ma dixew. Ji bo çî rojî negirt hêceta digirit. Neço hecê hêceta digirit. Zikata malê xwe durist nadit. Hindî sist e. Yanî bi ew êdiyeke besît bo çê biyare xwedî dînê xwe hêla. Ev e ne hejêkirina. Em ji ber hindê ebdîniya Xwedê Teala dikin û serê xwe bo çemînin. Ji ber vê nuqtê jî gelê misilmana ewî ni'metê li gel me kirî ne kes dî. Xudanê ni'metê mezin gel me. Wa ma bikum min ni'metin fe min Allah. Her tiştekê li dev te hey çavê te Xwedê dayîn. Dest û pê te Xwedê dayîn. Sihheta te Xwedê dayî. Eyalê te mineteke keremeke Xwedê dayî. Xwarin û vexwarinê te Xwedê dayî. Bo min bêje tiştek te hebit neyê Xwedê? Erê ma ne misteheqê îbadetê ew ê hindek qencî li mirovî kir. Dinyayê de yek dê 100 dolarekê dide yekê heta mirinê ji bîr nake bêje destê min ê girtî. Vanê ew ê emrê ew ê emrê te xweş biçûkahî tu xudan kir zikê deykê de û heta tu kiriya zelam. Heta tu kiriya jinik. Ev ciwaniye û ev lawîniye û ev mertebe û ev êdiye ma mêraniya min û te ye? No, ya Xudê Teala ne. Ayeteka dît bêjit ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Hûn neşên pijmêr ni'metê Xudê Teala. Kadê bila ek ni'metê xwe pijmêrit xilas nabin. İnna Allah legafurur rahim. Ayeteka dî berê me tirindi ya eyyuhen nasu اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ Bîra xwe bînin ew ni'met û lezzetê tu tê de ji bilî Xwedê heye ê keriye ve bo te înay? Nîne. Her Xwedê Teala ne. La ilahe illa huwe fe enna tu'fekûn. Bêbextiya nekin. Ni'metê Xwedê guneha pê nekin. Ne wekî ew ê dî Qarûnî dibêjit înnema ûtîtu ala ilmin min indî. Eva min ê tîne şarezayiya min e, zelamîniya min e. No. Ji ber hindê em serê xwe deyne axê û ebdîniya Xwedê Teala dikin. Çunku ew Xudanê û kerem û ni'metê me hemiyan e. Em ji ber çi ebdîniya Xwedê Teala dikin gelî misilmanan. Ji ber vê em şukra van ni'meta jî bidin. Xwedê Teala gele ni'met li gel me kirin. Manê vê tu bêjî ya Rabbî ez hemda te dikim, ez sopasiya te dikim. Ser ni'meta sihetê vayrosekê bi kefte demaxî de celte lê did û vayros nayê te dîtinê. Bêje wan kesa ew ê di vê gavê misaxiya de Xwedê Teala şifayê bo hemiya pinêrin. Çend ni'meteka mezin ni'metel afiye. Çend ni'meteka mezin e wextê Xwedê Teala tu sitare kirî ser gunehê û xirabiyê heke Xwedê Teala ew sitra xwe ser me rakir ba em hemî da fadihin. Keş me nîne paqij û ew ê diye. Her kesekê têra xwe gunehê de kullu kullu benî Adem xeta. Ni'meta sitrê ni'met e. Ni'meta eyalî ni'met e. Ni'meta ji hemiya meztir ku Rabbil Alemînî ev dîne bo me hinartî û ev pêxembere bo me hinartî silavê Xwedê ser bin. Ji ber hindê bêjit ve atakum min kulli ma seeltumuhu ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha innel insane lezalumun keffar. Û gel hindê jî mustemir em dua dikin. Hel min mezîd ya Rabbî bide me ni'metê xwe û keremê xwe. Xwedê Teala dua qebilînd. Û dana me gelek tişt em ihtimal em pê nahesin. Xwedê Teala gelek keremê dî jî gel me kirîn. Ha ev e dî vê ayeta wê diyê. Bes însan neşêt pijmêrit. Belê gel hindê jî gel însan carekê keta tangaviyeka biçûk de keennehu heyata emrê xwe ni'met li gel wî nehatiye kirin. Ji bîr ke hêj gele ni'metên mayne li gel jî. Bes tiştekê basît yê bo çê bî berê xwedê hinde cara xwe ser kufrê jî çit. Ayeteka dî bit ya eyyuhellezîne amenu kulu min tayyibati ma razaqnakum weşkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ew ni'metê Xwedê Teala dayîne we kerem kin bixwin, vexwin. Belê şukra Xwedê Teala ji bîr neke. Pêxember silavê Xwedê ser bibêjit her zadekê, avekê, tiştek bo te bêt destpêkê bêje Bismillah, dumahiya bêje ya Rabbi elhamdulillah. Ev e şukra dê şukrêkî. Şukra Xwedê Teala ezmanî jî tê dikirin. Wextê Xwedê Teala kerema ni'metê li gel te kir, ilmek da te wî ilmî nişa xelkê bida. Wextê maliyetek da te destê feqîr û jara bigire. Wextê tu bûye doktor harîkariya nisaxa bike. Wekî tu bûye her tiştekê di rengekê de şukra wê vî şiklî tê te kirin ha. Vî şiklî tê te kirin. Yani her kesek ka Rebbil Alemî çi tişt kiriye derze, wezîfe. Belê hindî tu berdewamiya şukurê bikî dê ni'met dê te zêdetir lê. Ve iz te'ezzena rabbukum le in şekertum le ezîdennekum ve le in kefertum inne ezabî le şedîd. Hindî wextê ni'met bo te hat te hemd û sopasiya Xwedê Teala kir û te guneh van ni'meta nekir Rebbil Alemîn dê bo te zêde kir. Û Rebbil Alemîn dê hêj berfirehtir lê kir. Ca wextê Sehîha Muslim de Pêxember silawet Xwedê ser bin nivêjit kir û qiyamul leyl. Qiyama pêxemberî çi qiyam bî sallallahu aleyhi ve sellem. Sehabeyekî biçûk behsê dike digot pêxember çot ewêdiyekê de sunneteka nivêjê de Beqera hemî xwand û bênafirehî ayeta şukrê şukr dikir, ayeta duayê dua dikir, ayeta beheştê daxwaza beheştê dikir, ayeta ezabê xwe jê da parêstin û ço Alî Îmran de xilas kir û ço Maîde xilas kir û ço Sûretê Nîsa de xilas kir. Heta ku recihê Rebî leqed hememtu bîsûm got ez ê rînme xwarê. Pê tû twara mîn. Îna Aîşe got ya Resûlallah sallallahu aleyh ve sellem ma tu ne şiwan kesanî gufire leke ma teqeddeme min zenbin ve ma teexxer. Gunehê te ber hîngê te hatine xefirandin berî û piştê û tu bê gunehî ya Resûlallah. Edeba Muhammedî sallallahu aleyh ve sellem terbiyeta Muhammedî efela ekûnu abden şekûra. Efela ekûnu ebden şekûra, Ma ez ne ebdekê şukurdar bim? Wellahî heke hûn berê xwe na malê xwe, ha hûn evê dibêrê û berê xwe na mala pêxemberî we hezar carkî û melyon carkî ni'met pitir şêd Muhemmedî ten sallallahu aleyhi ve sellem. Muhemmedî hinde cara du heyv sê heyv sal mala wî çû bes nan av û qesp dixwar. Ez gel hindê çend ebde evîdekî pêxemberekî şukurdar bî. Nîşamet did, efela ekûnu ebden şekûra. Vê tîp edeb bid gel Xwedê Teala. Vê ewêdiyê bibînit wê nimeta Xwedê Teala li gel kirî. Ji ber hindê pêxemberî nîşame jî da û eve gote ya Muad. Got ya Muaz wellahî wellahî ya Muaz înnî le uhibbuke çenda ciwan e xwez ya Muazî. Gotî fela tense en teqûle fî dubûrî kullî salatin Allahumma e'innî ala zikrike ve şukrike ve husni îbadetîk. Ya Muaz piştî her nivêjekê tu bikî. Bije ya Rabbî tu harîkarê min bî. Em şên pitir îbadetê te bikim. Ez şên pitir şukra te bikim. Bo xwe bêje piştî her nivêjekê Allahumma e'inni ala zikrike ve şukrike ve husni îbadetike. Em ji ber hindê ebdîniya Xwedê Teala dikin. Heke yekê gote te em bo çi ebdîniya Xwedê Teala bikin bêje ji tirsa wî jî de. Û recaa wî ew Xwedayê hinda mezin cehnem ya hey. Ew Xwedanê hinday mezin beheşt ya hey. Û beheşt ya bo mirovêt mutî çêkirî. Cehenem ya bo kafir û minafiqa çêkirî. Û di her duka tijî kir. Eve jî ya muhim e. Çiko mehkema mezin ya may piştî mirinê. Ud'u rabbekum tazarruan ve xufye innehu la yuhibbul mu'tedîn. Û xwe bi xwe gelekî bi tirse. Ebdîniya Xwedê Teala bike da ew ê menzîlê bi dest xwe ve bînî beheştê û beheştê jî derecatê xwe yê teyîn. Da tu ji cehenemê bê parastin, cehenemê ji derekatê xwe yê tey. Rebbil Alemîn hemiya cehenemê û parêzit daxilî beheştê bikin. Gelî bisurmane em boçî ebdîniya Xwedê Teala dikin? Ji ber beheştê jî da em çine di beheştê de û da em ji agirê cehenemê bêne parastin. Eveya muhim e. Nuqta exîrî gelî bisilmana ku pisyara te hate kirin hîn bo çi ebdîniya Xwedê Teala dikin, bêje da Xwedê ji me razî bit. Ev ji hemê muhimtir e. Razî bîna Xwedê geleka muhim e. Razî bîna Xwedê Teala di îbadetî de beyanit bit. Wextê te dît mirovekê gelek xwe nêzîkî Xwedê Teala kir û gelek ebdîniya Xwedê Teala kir. Feraîdê Xwedê bi cih înan. Sunnetê Xwedê bi cih înan. Tu dê çi wergirî dê Rebbil Alemîn ji te razî bit. Mirovê gunehkar kufrê û nîfaqê û heramiyê Xwedê Teala kerb jê vedibit. Kerb jê vebit. În tekfuru fe innallahe ganiyyun ankum ve la yerza li ibadihil kufr. Ve în teşkuru yerzahu lekum. Însanê kufriyê bikit Xwedê Teala jê razî nîne, manayê kerb jê vedibit. Ve în teşkuru yanî mirovekî musteqîm bit ser dîn û îbadetê bit. Gel hindê jî gelî misilmana ayeta ayeteka Quranê bit ya eyyuhellezîne amenu men yertedde minkum an dînihi fesewfe ye'tillâhu bi qewmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Xwedê minet min û te nîne wellahî. Wextê em bo bikin me bo feyde ruha xwe kir. Mekseb bo me ye. Jiyana te ya dinya û axretê dê xweş bide. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjit heke tu nekî Xwedê Teala minet min û te nîne. Dê hindekê dî îne pitir heş Xwedê dikin ji min û te. Û Xwedê jî dê heş wan ket. Rebbil Alemîn me muheyye biket em pitir ebdîniya Xwedê Teala bikin. Em serê xwe bo Xwedê Teala biçevînin. Rebbil Alemîn behiştê bi rizqê me biket. Me îslah kit. Sulhekê nabeyna me û xwe de çêkit. Dumahîka me xîtama me ser îmanê bit. Ne ser kufrê bit. Estağfirullah li ve lekum. Estağfiruhu innehu'l gafurur rahim. الحمد لله على إحسانه والشكر على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وسلم وصحابته وسلم تسليما. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم وتمسكوا بكتاب ربكم ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه فقال جل من قائل عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شافيته ولا ظالما إلا كسرته ولا مظلوما إلا نصرته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة من كل شر. اللهم استرنا من فوق الأرض ومن تحت الأرض ويوم العرض. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Gelê Bisulmana Mihemed Sindî birayê wî li Kurdistanê emrê Xwedê kirî. Taziya wî sibeyî nivêja êvarî heta Eyşa dê li camê bit. Xwedê îşala efû aza kit, Xwedê bi cihê bikite beheşt ya Rabî. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك يا رب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت المولانا. استغفر الله استغفر الله. Selam aleykum. Eve yekî iPhonea xwe ya berz vekirî. Ebel def me heçiyê. Xwe lê bikete xudan. Somebody lost their iPhone, it's right here. Selam aleykum.